Quack. Quack, quack. Magba-birthday run tayo. Happy birthday sa mga ka-birthday ko dyan. 1K. $5K. Let's go. Come to mommy. Ilog Putol. 9K pa lang. Ganda. 10K. Yun o. Tama na daw ito. Hey. Wala na pala dito yung red horse. Balik na tayo, balik. Water break. Tubig. Okay. Let's go. Lipat natin. 15. 1.5. Maaraw na. Sunday. Happy Mary. Get one. Let's go. Refill. Bigyan mo na lang ng magkano yan? Last two. Ha. 97. Woo. Thank you Lord. Happy birthday. Happy birthday sa mga magba-birthday at may birthday ngayon. Thank you Lord.